sa fé in ti kari vit fé, bien fé. Néna, parske lavé ankor in ti pé krevèt tigré, avèk in morso le shou. In morso le shou. Sa konbine ali avèk le krevèt tigré. Alor, le krevèt tigré. Regard donk. Alix Tanjama. Alix Tanjama Pro. Ah la la, ti krevèt tigré. Mi sa bèz in ti zafèr èk sa. É apré, mi sa dégist ali. Kanal Austral, lé mazistral. Kanal Austral, lé mazistral. Ah bon ? Jean-Claude Coindin, big up aou. Voilà. É avèk sa, nora, pou akonpagné, nora zoignon, konm dabitid, in, zoignon, tomat avèk in ti bransh le tin. Ladan, nou na dé gous lay, in ti pé zinzanm avèk dé grin piman. Pa bonpé, in. Apré, konm dabitid, in, le sèl é luil. Alor zafèr. Mi atak ali tout suit. Mi sof mon marmit. Li fé sho ankor in pé. La, mi lès mon marmit shofé. É mi ash mon, lé prop sa, in, sé prop, in. Mi ash ali. Le shou. Le shou, la, sa. Le shou. Le shou. Sa i fé bèz kout pèt. Mantèr. I skap sa, moin. La, mi sa koup ali. Mi koup ali grosièrman. Je le coupe grossièrement. J'aime bien ce légume parce qu'il est bon. C'est bon ça, le chou. Ah bon. On va les couper tranquille. Voilà. Sé OK. Bin, sé OK. É mi mèt pa safran zordi dan manzé. Bon, je mets de l'huile. Un petit peu de l'huile. Voilà. Laissez chauffer un petit peu. Apré, sé luil la. Apré, sé luil la, kan lé sho la, mi sa fé mon sos tomat. La, mon zoignon. Mi roni mon zoignon. La, nou fé vit sa. Sé in trik ki va pas trè, trè vit é trè, trè bon. Lo tan mi tourn sa. Di in ti big up Mami Charlette. Mami Charlette, bonjour. Big up à toi. Big up la fami, tout la fami, tout sèt mézon la. Big up azot. Épi, bin, nou rès konèkté su Kanal Austral. Ah bon. Voilà, mon zoignon, sa va dousman, dousman. Tomat zay. Ah la la, tomat zay. Là, je mets les épices que j'ai dit là, hein. Dé gous lay, in ti bout zinzanm, dé grin piman. La dedan. Alor, sa fé sinpleman. Zotoil. Parske lé zoignon, i devien bien, bien roz, hein. Sa rousi. Voilà. Sa rousi, té. Lo sèl. Parske fo tro lo sèl, si na poin lo sèl, lo gou la angrèn, lo gou pa bon. É apré se sèl, je mets les tomates. Voilà. Voilà. Mi lès ali fonn. Je baisse le feu. Voilà, j'ai baissé le feu et maintenant, mi kouv ali. Je vais couvrir la marmite pour laisser les tomates bien fondre. Après, je mets les crevettes et les crevettes tigrées. Et après ça, je laisse cuire un petit peu, tout petit peu même. Après, je mets les, comment ? Les choux, les morceaux de choux dedans. Voilà, konm di Sébastien Coindin. Voilà, té, Sébastien, big up aou. Et puis un petit bonjour à Richard, Richard Baki, lo boug ki fé lo son Kanal Austral la, é osi son madam, Simone, é tout demoun, tout lé pèrsone ki rogard Kanal Austral, big up à vous. In ti big up à mon kamarad. Mi néna in kamarad la parti la retrèt, li apèl Nolan Kondoki, é ponpié o Por, la parti an retrèt. Ébin, big up ali, Toto Rossignol, big up. É osi Koulik Mercier, son kamarad, kamarad de Nolan Kondoki, bann ponpié o Por sa. Épi in ti big up à tout lé ponpié de l'île de la Réunion, ok ? Wopé. Alor, sa gard in kou lo tomat, koman li réazi dan marmit. Lo ti sos tomat. Pou azout apré, mi sa azout lo krevèt tigré. Krevèt tigré, Alix Tanzama. Ah bon. La, lo tomat, la sos lé zoli, lé zoli. Voilà, in ti sos tomat, trankil. Sé in ti pé dou. Voilà, li la. La, mi sa azout lo krevèt tigré avèk. Krevèt tigré. Alor, zafèr, krevèt tigré. Aïe. Na poin bonpé, mé la sé pou moin. Na pa bokou. Na pa bokou. Mé la sé pou moin. É mi, la sé pou mont azot koman i fo fèr, koman mi fé. É zot, si zot i vé fé parèy, zot i fé. Voilà, mi lès ali dedan koman. La, lo krevèt i shanj koulèr, avèk la shalèr, tu vois. Voilà, li vien roz. Lo krevèt i devien roz. A in moman doné, sa pi romark ali par rapor la koulèr lo tomat, é li sa ni mèm koulèr. Voilà. Atann manzay, konm di kréol. Ala atann manzay, donk. La, tu vois, lo krevèt i shanj koulèr, hein. Ouais. Sété gri. Voilà. Alix Tanzama, bon ti krevèt sa, hein ? Krevèt de Mozambique. Ah bon ? Éséy. Voilà. Voilà, mi lès ali, je vais le laisser un petit peu dans la sauce tomate, cuire un petit peu. Apré, mi mèt lo shou. Dan in instan, mi mèt lo shou. É nou rotrouv anou. Alor, rogard la marmit. Krevèt tigré, la atann kui dan tomat. Hein ? Voilà koman li lé. Bien shanj koulèr, la bien shanj koulèr, la vni zoli. La sos lé inpékab. É la, mi sa azout lo shou dedan. Alor, zoli, hein ? C'est très beau. Ouhou, sa dégust sa talèr la. Incroyable, mais vrai. Bann zaboné la, bann zaboné Kanal, gard sa. Bon, maintenant, je vais mettre les choux. Mèt lo shou dedan. Voilà lo shou. Lo shou ki va alé dedan, karéman. Voilà. Voilà. Apré, li va kasé dedan, hein. Mi lès ali kui astèr. Je le laisse cuire. É mi sa rod in ti lintèrmèd mizikal pou fé, konm dab, lé bon. Alé, lo tan li kui, bin, nou lé la mèm, Kanal Austral, lé mazistral. Konm dabitid, konm toultan, a zamé. Hé, hé, hé. Ah bon. Ouais, Kanal Austral, lé mazistral. É la fouy in pé dan lo fon, mé lé pa grav, in, di moman ki bèl lo ti lanbians. Intèrmèd pou lo krevèt tigré avèk lo shou. Ouais, ah bon. Bon, in ti vizionaz pou oir koman i lé. Apré, koman lo ti lintèrmèd mizikal. Ah la la, nou gingn. Nou dékouv lo marmit. Kanal Austral, lé mazistral. Sa bien désann, in ? Alor, sa fé, in. La, la gingn lo sos, lo ji, lo ji lo shou, lo ji lo krevèt tigré, ke la ni roz. Konm la lèr mamzèl Mimoz. Bon, lo ti koulèr, atann, la fé, mé la sé bien désann ankor in pé, la sé in ti pé rédui. É apré sa, in sos piman èk li de ri blan. Lé bon, li. Ah bon. Tro zoli. Mé la sé fini kui. Je le laisse finir de cuire. Un petit big up à tous les gens qui se trouvent pas à l'île de la Réunion, qui sont dans l'Hexagone, là, tout bann Réunionnais dans l'Hexagone ou ailleurs. Et aussi à tous les pays qui ont Kanal Austral. Mais bon, à tous les pays qui reçoivent Kanal Austral. Il y a la Guyane, Martinique, Guadeloupe, Tahiti, les Pacifique, l'océan Indien. Voilà lo zafèr. Ah bon, konmsa sa. Té. É lo shou krevèt, on diré lé bon. É pa on diré lé bon, li lé bon. Li sera bon. É atann, aranz ali konmsa, li lé bon vréman. Ah, é Jean-Claude Coindin, Jean-Claude Coindin. Kosa pou fé Jean-Claude Coindin ? Mé la, in pé pou. Gayar pa, ma manzé, ma manz lo fim, ma manzé. Ah, omoin la viann. Ah bon. Alé, bin, sa ti manz pa la viann. In repa pou zot. In ti meni pou zot, sa. É lé pa shèr. É sa, i rovien pa shèr. In. Aprann fé kui manzé. Zot va oir. Zot mèm sa rès étoné kan zot va komans fé kui manzé, é kan zot va gingn fé kui manzé, é kan zot manzé lé bon, zot mèm va di, té, manzé lé bon vréman sa, in, manzé sé la baz. Ah bon. À tout à l'heure. Alon rogardé, alon rogard si la fine kui ou pa. Pran mon ti torshon, ou koné, pa gingn bril mon min. Mi dékouv la marmit. Voilà. Hey. Le bruit lé zoli. Mi èm kan le bruit lé koman. J'aime bien quand le bruit est comme ça, là. Ça veut dire que, ah, le gars, la, lé bon. Ah la la, lo zafèr. Le shou krevèt tigré. Alors, le krevèt a été, comment, nettoyé, hein. Nou la tir la kok, nou la tir dan la kok. É osi, la anlèv lé vèn, hein, koné. Parske dan krevèt, lé dévèné, nana, non. Mé mèm sa, nou, i kontrol. La dévèn inn dé, parske inn dé, na touzour inn dé, i pas ant. Bin, la bèz, koman, in nétoiyaz partou, la gardé. É lo zafèr lé prop. La, li lé kui, li lé bon. Lé bon a dégusté. Voilà, amoin, kosa mi souèt azot. Amoin, mi souèt tout demoun de l'île de la Réunion et d'ailleurs un bon appétit. Je vous souhaite un bon appétit. Kanal Austral, lé mazistral, Jean-Claude Coindin, yes I, é la fami Coindin, big up azot. É lo manzé lé pré. Krevèt tigré avèk lo shou. Ah bon. Konmsa sa. Bon apéti. Wé! Gitèn, difé, atann manzé.